Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana binuril imani wal islam wa arsyadana ila sabilir rusydi wal qawam wa alhamana an nattabi'a sirata khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil hadis, yushiku an tada'a alaikumul umamu kama tada'a akalatu ala qas'atiha. Wa fi hadisil ukhra, sinfan minan nasi idza salaha salahan nas, wa idza fasada fasadan nas. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Takzim wal ikram nyang mulia, abati di rumoh maa keuluwarga. Takzim wal ikram nyang mulia, abah maa keuluwarga. Takzim wal ikram nyang mulia, abiya maa keuluwarga. Kemudian nyang kamoe muliakan kepada seluruh dewan-dewan guru, baik nyang seumeubeuet uroe maupun nyang seumeubeuet malam, baik nyang putéh maupun nyang itam, baik nyang ka lheueh meukeuluwarga ataupun nyang masih. Kemudian, penghormatan yang istimewa sekali kepada seluruh hadirin sidang pendengar yang Allah muliakan. Saudara kaum muslimin yang seiman dan seagama, dengan berkat perjuangan Rasulullah, dengan berkat perjuangan sahabat dan sahabiyah, uroe nyoe di geutanyoe umat Islam ka tateumé rasakan nyang nama jih keujayaan, dan juga ka tateumé rasakan nyang nama jih keumakmuran Islam. Akan tetapi, di sebalik keujayaan dan keumakmuran Islam nyan, teuntée na peujuangan dan peungorbanan nyang harôh sabe-sabe geutanyoe pike, nyang harôh sabe-sabe geutanyoe ingat. Uroe nyoe Islam itamong u dalam keuhidupan geutanyoe. Uroe nyoe Islam itamong u dalam nanggroe geutanyoe. Bahkan uroe nyoe Islam itamong u dalam rumoh geutanyoe. Nyoe kon mudah, Teungku sekalian. Nyoe kheueh dikarenakan na peujuangan dan peungorbanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para-para sahabat, keuluwarga sekalian. Namun nyang cukup tasayangkan, lé geutanyoe uroe nyoe karena meuudeb nibak zaman nyang mudah, zaman nyang canggih, zaman nyang modern. Watée demi watée ka dipeurôh geutanyoe nyoe nibak saboh zaman nyang peunoh deungon keusesatan, nyang peunoh deungon aliran-aliran dan keuzaliman nyang merajalela. Nyoe nyang pakék taseumike. Bék sampai di geutanyoe ka tameuudeb dalam nanggroe meutuwah nyang nanggroe jih digelar deungon Seuramoe Meukah, tapi mantong cit teurasa susah dan gundah. Maka oleh karena demikian, that-that até lôn tuan nibak malam nyoe, lôn neuk ba saboh ceuramah singkat nyang berjudul Nanggroe Meutuwah Lagée Lam Susah. Saudara kaum muslimin sidang pendengar yang Allah muliakan. Di geutanyoe uroe nyoe ka tameuudeb nibak zaman nyang mudah, zaman nyang canggih, zaman nyang modern. Apapun nan jih nyan hana jeuet keu masalah. Nyang jeuet keu masalah peu kheueh lé geutanyoe sanggob menghadapinya. Leubeh-leubeh keupada tanyoe peumuda tanyoe. Bék peumuda tanyoe gadoh meudakwah di media gara-gara berbeda profesi, gara-gara berbeda tipe ngon awak gula. Ibeudôh awak gula ipeuék status bak Facebook, ituléh bak status, "Boh hobi dari Medan, keupeue man tajak beuet tapi hana masa depan." Friend. Leubeh gét boh hobi dari Tangsel, na tajak kula, tanyoe na hati. Ban dikalon lé ureueng beuet ibeudôh takue awak beuet pépé ngon udé. Ibalah lé awak beuet. Boh u dari banda, boh kupila dari lumputu. Keupeue man tajak ula, 'oh watèe meunikah payah jak tes Al-Fatihah bak teungku. Boh u dari idi, boh kupila dari geureugoe. Isa teungku baca Al-Fatihah, umi jadi ikot ulèe-ulèe meugoe-goe. Ban dikalon lé ureueng beukat sikula bidan diji. Diji pih hai dong bala, bala jih dikheun tiep lagu. Dak beudeuh jeuet sikula pih jeuet, hana peue-peue, hana peue-peue. Asai rakan huköm agama bèk sigoe sapeue. Dak beudeuh jeuet sikula pih jeuet, hana peue-peue, hana peue-peue. Asai rakan huköm agama bèk sigoe sapeue. Meunyoe lagèe nyoe pemuda, masa depan na, tapi logika mantong pundu. Ayo teungku sulu urusan dikheun nyoe dikheun jih, takira aju nyan damok di luwa geuleumbu. Nyang penting tanyoe na tajak beuet geusoe jeuet bak Allah nyang atu. Saudara kaum muslimin sidang pendengar yang Allah muliakan. Zaman masa Iskandar Muda nyang mat pimpinan, nanggroe makmur, damai, adé, tentram. Karena masa nyan ajaran Islami nyang ajarkan. Makmur that-that mi nanggroe Aceh bak masa nyan. Itamong Belanda, itamong Jepang dalam nanggroe geutanyoe. Iteupeue lé awaknyan nanggroe geutanyoe mi kaya that-that bak masa nyan. Tapatéh han tapatéh, cit takalon inoe beutôi peue han. Hawa teuh geumeuh, tajak keudeh u Geumpang. Hawa teuh geuyok batèe cien, tajak keudeh u Nagan. Hawa teuh keugas, tajak keunan u Lhok. Hawa teuh landok, tajak u Medan. Peue ka landok keunoe. Boh ka dia. Nyang beuna peugah makmur that-that nanggroe Aceh bak masa nyan hai mi. Bahkan peue nyang teupula teumpeue timoh. Tapula boh bi, boh bi timoh boh. Tapula reuteuk, reuteuk panyang boh. Tapula u, u bulat boh. Tapula jagong, jagong raya boh. Inoe, he, tapula flamingo, hai beudôh-beudôh boh. Pakon, karena jinoe nanggroe ka dimerdeka, nanggroe digok-gok, huköm agama dilawok-lawok. Adak na ulama nyang peugah nyang göt, hana sesuai dengan ata nyang ka jipeugöt. Dicok ulama digari, dipatho dalam penjara. Lahé fitnah-fitnah, lahé teuh aliran-aliran dan kezaliman yang merajalela. Yang betul menjadi batil, yang batil menjadi betul. Sebagaimana Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-32. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Jangan engkau campur adukkan di antara yang hak dengan yang batil. Jangan engkau sembunyikan yang hak sementara kalian mengetahuinya. Hai, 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 hai. Beuna teupeue apa? Beuna teupeue. Hanco agama péng po nanggroe, kon karena udép judi rata teungoh. Hanco agama pak duyo nanggroe, kon karena Covid deungon meucuhu di kalangan geutanyoe. Akan tetapi hanco agama péng po nanggroe, sebagaimana Nabi na pernah neukheun dalam sebuah hadis. Peue neukheun Nabi? Sinfani minan nasi idza salaha salahan nas, wa idza fasada fasadan nas. Ada dua golongan, bila mereka baik, orang-orang akan menjadi baik, dan bila mereka rusak, orang-orang akan menjadi rusak, yaitu para pemimpin dan ulama. Meunyoe pemimpin ngon ulama nyoe ka bersatu, insya Allah nyang laén hana peue daya pakoe. Tapi takalon keu jinoe. Tanyoe ka tameuudép di dalam nanggroe meutuwah nyang seujarah jih thèe luwa daerah, tapi mantong siteurasa susah dan gundah. Aliran-aliran jiteubiet tamong, na ureueng nyang tham, hana ureueng nyang pakoe. Maksiet meutumpôk-tumpôk di nanggroe Aceh nyoe, dan na nyang zahiro. Adak na ulama nyang teuga, ulama-ulama diteunak lé ureueng droe. Sayang siribèe sayang, bungong macang dum pat lagèe. Hana guna nanggroe nyoe teurasa nyaman, meunyoe ajaran Islam mantong bak ujong budi. Óh watèe meujanji Pak Soekarno masa nyan, hai, takembangkan Islam, tanyoe tabersatu. Óh hasé buet, tanyoe nyang peublang, gob nyang pajoh bu. Hai, meukuboh-kuboh dikheun gas alam, tapi tanyoe mantong teutahe-tahe. Maka hana salah ureueng jameun karang, putra geukheun, buya kruh teudong-dong, buya tamong meurasaki. Nyoe ka teujadi hai Teungku. Pakon tapeugah lagèe nyan? Sebagaimana dijelaskan di dalam saboh hadis nyang geutuléh di dalam kitab Aunul Ma'bud, Nabi na pernah neukheun dalam saboh hadis, "Yusyiku an tada'a alaikumul umamu kama tada'a akalatu ala qus'atiha." Akan datang suatu saat nanti, di mana kondisimu akan dikepung dengan sedemikian rupa, yang barat akan menerkam, yang timur akan menghantam, yang selatan akan menginjak-injak, yang utara pun akan menjelajah. Kondisimu bagaikan makanan di atas meja hidangan. Timu deungon barat, tunong deungon barôh, ka deuh jinoe ureueng nyang bacut Islam. Leubeh-leubeh tanyoe rot mandum taikot budaya gob, taikot budaya Belanda keubah. Na nyang meucewek deungon nyoe meunyoe hana jak ba-ba tang-tang hana that. Nyo, ureueng jameun na lé meucewek, tapi na saban lé meucewek tanyoe jinoe. Meucewek ureueng jameun meumada mantong geutuléh surat bak teu'ong keureutah. Geutuléh surat lé Bang Daud geujok keu Kak Nabon. Peue geutuléh lé Bang Daud? "Dek, abang tadi masak kopi, rasanya manis banget. Rupanya bukan gula hai dek yang abang masuk, peucitang, tapi kisah cinta kita berdua." Seminggu kemudian dibalah lé Kak Nabon. Peue dibalah? "Bang, boh putéh bang, ibak bangka. Boh putéh bang, ibak bangka." Ibak putéh, boh putéh, ibak bangka. Meunyoe abang meunyoe galak keu adék, neujak rumoh bang, neubèe ureueng tuha. Alah, hai. Ha, neubèe ureueng tuha. Meunan cewek ureueng jameun. Jinoe na lagèe nyan. Bèe jinoe, ha? Oh, ka jak, Dek. Ilôn jak maén. Ngon tho ka jak. Ngon bang poli. Eh, di poli toh dah. Na goh mak bang poli, aneuk Bang Daud, cucoe Nek Him. Oh, poli pabrik nyan. Oh, hanjeuet jak. Eh, hanjeuet. Eh, hanjeuet jak. Nanti adroi poli. Assalamualaikum, Umi. Umi. Lé mak jih watèe geudeungoe lafai Umi, meuleleh, meuleleh, meuleleh lagèe kaméng keuneuk mabök. Waalaikumsalam. Tapi yo, tapi yo, tapi yo. Hana nyoe Mi, reuncana lôn jak cok COD. Lôn jak bang di bak Ireun. Oh, jeuet, jeuet, cok, cok, cok. Ibeudôh hai syedara ngon sagan bonceng Honda geujak ijak keuneuk bak Ireun. Oh, nyang paleng raya ipeugah bak mak ijak bak Ireun. Ipeungeut mai, tapi kon peubuet cit ijak beureuet. Ijak beureuet iya. Nyoe keuh aneuk dara umpama sedan untuk kendaraan bagi kaum muda. Meusoe nyang tem ék, meusoe nyang tem ék leupah meunarik. Meusoe nyang tem ék hana payah sewa, nyoe keuh pemuda nyoe. Takalon ragah timu, syik putéh, tuha muda, bahkan na roh mak dara nyang ka mabök deungon judi. Takalon ragah tunong, aliran-aliran di teubiet tamong, bahkan na nyang seumayang nyang saban lé lagèe ajaran Nabi. Takalon rot blah barôh, ulama diseutôt dipoh, dipoh hanco. Óh watèe tateumé rumpok, rupa jih ka ureueng pungo bijéh PKI. Hai pungo-pungo nyang jeuet di EU, pungo-pungo nyang jeuet dikheun lagu. Hai pungo-pungo nyang dikeureuja dalam kantô. Bèk tateumé pungo lagèe nyoe, tacok, tapo, lam thong, takubu. Bèk takubah nyoe peunyakét donya. Saudara kaum muslimin sidang pendengar yang Allah muliakan. Meujuta meuninggal ureueng Aceh jameun dalam prang, prang bukon nanggroe bèk cok lé kafé. Supaya agama Islam geukeumbangkan, geupeuék sidroe peumimpin nyang adé. Rela aneuk geuh meunjadi yatim, inong geuh meunjadi janda, tetapi gobnyan agama sabe geupeuék. Gak sah sikin, gak sah parang, geutrôn u lapangan, geupoh mandum kafé. Óh watèe meunang bak masa nyan, kuta geupeusan bak para-para pemuda sebagai generasi. Hai nyoe Aceh ta-Islamkan, boh! Bèk Islam ta-Acehkan. Hai nyoe Aceh ta-Islamkan, boh! Bèk Islam ta-Acehkan. Maka marilah para pemuda-pemuda uroe nyoe, lé geutanyoe uroe nyoe bandum tabangkét, tapeubeudoh jinoe ata nyang ka dilée, tapeuhasé ata nyang ka na. Dapat tanyoe cok keusimpulan dan padum-padum boh poin. Poin nyang peurtama, lé geutanyoe uroe nyoe ka tameuudeb di dalam nanggroe meutuwah, nanggroe nyang jitakot lé kafé, nanggroe nyang hana yö keu aneuk muda, nanggroe nyang rela maté meunyoe agama digilha dipeureulée lé Yahudi. Maka bék jeuet keu tanyoe keu sumber nyang peureunah agama droe teuh sendiri, tapi beujeuet keu tanyoe nyang peubangkét Aceh keu depan nanti. Taba lom masa sekarang, lagée masa Iskandar Muda deungon Syekh Abdul Rauf Az-Zengkeli. Iskandar Muda geutem poh aneuk geuh karena dilanggar hukum Allah. Nyoe kheueh pemimpin nyang adé. Tidak pandang dia siapa, meunyoe ka dilanggar hukum Allah, siap-siap mati. Poin nyang keudua, timu deungon barat, tunong deungon barôh ka lahé nyoe mandum hadis Nabi. Bék tanyoe takot nyoe sang ka kiamat. Nyan cit ka barang pasti. Nyang tanyoe takotkan di saat hukum Allah dipeugöt lagée hukum Yahudi dan Nasrani, sekalipun nyoe akan terjadi. Pakon tapeugah lagée nyan? Sebagaimana kheun pepatah ureuëng Aceh jameun dalam saboh syair nyang geuti-geuti. Peue geukheun? Paléh raja dibah keurajeuen, paléh ureuëng dibah bangsa, paléh utôh bah nipat, paléh teungku neubah kitab. Adat meukoh rubông, hukum meukoh beuriet. Adat jeuet barang kaho teungku, tapi hukum hana jeuet barang kaho takieh. Takot-takot óh malam jula, seupôt-seupôt óh maté sua, leubeh lom takot singoh dalam uruek, dan soe tulông malaikat ba. Inoe keumatang nyang dapat kamoe sampaikan, mina keusalahan kamoe lakée.